abinü hita khübita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, SBYD Foundation te thapchi, ko hütsüba nyümong tsü Palm Sunday anyüh yurütanü khinungba lile, nyüthro 13, 20, 25, bekhyah 10 AM thsanung, mübü ko nengsekhi thsanung worship team, langnüde alobe Chamtila, yuchonung alobu Chempong, khishikhi 3:44 ade kunu nyümong. Atsiyu dangkhidangnang azingbe ahosela azitpürü, khila SBYD, amübü anengse thsanung Reverend Chidung Pastor SBLD, abi nengsenung Grace Note, azengtacho khinung akhudiba ahi azengtacho lanü alobu Nengthsali, asi azengtacho lanü alobe Riko lila. Amüsa yu youth pastor achangka dangkhidangnang amülung hiri thapchi linungba lile hütsüeko hila müroba linge kunuti sü adrong ronü hiba thapchi la amüwanung khinungba tsü khüdu chomüchire.